Venga. Bonos díes, bien llegaos, bien llegaes a esti capítulo d'Esport, y esta cola que tenemos aquí detrás ye un pasiquín más cerca pa tar na llinia de salida de la carrera qu'entama güei a les 12 de la nueche, equí en Courmayeur, anque tovía nos queda muncho, 145 kilómetros pa la meta, a la que nun sabemos si vamos llegar, y anque tenemos una hora pa recoyer el dorsal, que ye de 3 a 5 de la tarde, tovía paez que nos queda un ratiquín d'espera. Ya tamos dientro del recintu, anque siga habiendo muncha xente, y equí van pedinos dalgunos datos, como el DNI, y en principio tamién nos van revisar el material obligatorio, y por eso ye lo que llevo la mochila que voi llevar a la carrera. Un'ora prima di partire. Voi pasame con esta pulsera. Nun la voi quitar nunca. Ya tenemos el nuestru dorsal, 9149, ya nos revisaron el material, ya nos ficharon el DNI y agora tenemos equí detrás todos los circuitos de toles competiciones que se faen na Ultra Trail del Mont Blanc. Nós salimos d'equí, de Courmayeur, y el nuestru percorríu ye esti d'azul, too pequí, pequí, Bourg-Saint-Maurice, equí llegaremos sobre les 6 de la mañana. Dempués de too esto vamos llegar a Beaufort más o menos al atardecerín, sobre les 7 de la tarde, y calculamos o esperamos llegar a Chamonix a la madrugada, o sea, tardar unes 30 y algo horines. ¿Qué vos paez? Agora solo nos queda venos na llinia de salida.